Kedamtang aruni phaingkora isi aningve ajir lopor Guwahati along Bharatiya Janata Party mate BJP asong pen nonang keleji Karbeng Autonomous Council kelik along kachepate dunji phan amen pangdak pono BJP asong atiket pangdak det pena phi ame thang constituency along ticket kelong atum anaphan kangthum karne asai dengpon Kedamtang aruni phaingkora isir ni Guwahati along non kebangji Karbeng Autonomous Council kelikahut BJP asong pen kachepate dunji phan amen pangdak pon det pena phi pini Karbeng district along an nang chelirin tilo bangso hut ke ongdung BJP pen ticket ke longdung atuma phan ame thang a constituency ara atum pen kangthum karne sai dengpon Lasong bong pen Jasimet Duar Baguria long Richard Togbi Numati pen Rite Singh hi Mahamaya pen Lun Sing Teron pen Danglok ke ongdung atuma phan kangthum karne pen si ningkarong chipi pon renti MSC kiligaphan BJP asong atumpen amen kapang dakona tengpen lakha isi Duaramla constituency pen Prabhat Taro lakha hini Amri constituency pen Diuping Maslai lakha ke thom Chinthong constituency pen Abhijit Kro lakha Bili Socheng constituency pen Hetsing Rongphar lakha pho Rongkhang constituency pen Longbison Bay lakha Trok Bithung Rengthama constituency pen Dr. Tuliram Rongkhang lakha Troksi Kapili constituency pen Pawan Kumar lakha Nerkap Hamrer constituency pen Mangal Timung lakha Sirkap Hamrer constituency pen Rina Terangpi lakha Kap Howraghat constituency pen Ajit Kumar De lakha Kre isi Langpher constituency pen Madhuram Lekthe lakha Kre hini Phuloni constituency pen Kangbura Kiling lakha Kre kethom Langhin constituency pen Bili Mohan Khaklari lakha Kre Pli Korkanthi constituency pen Raju Tiso lakha Kre pho Mahamay constituency pen Lunsing Teron lakha Kre Tro Numati constituency pen Rite Singh hi lakha Kre Troksi Socheng constituency pen Kacherong Pipi lakha Kre Nerkap Lumbajong constituency pen Johnny Timung lakha Kre Sirkap Dhansari constituency pen Tilotoma Hasnu lakha Inkoi Singhasan constituency pen Amar Singh Tiso lakha Inkoi Raisi Borjan constituency pen Surjo Rongphar lakha Inkoi Rahini Sarupathar constituency pen Kadom Terangpi lakha Inkoi Rakethom Bokajan constituency pen Madhurja Dhekial Phukan lakha Inkoi Rapli Deopani constituency pen Shraban Telenga lakha Inkoi Rapho Nilip constituency pen Pavitra Rongpi lapen lakha Inkoi Ratro Duar Bagori constituency pen Richard Togbi atuma phansi BJP asong pen ticket piponlo Gosong si claim ke dam nang jimal so ami tingil ke malong so doji lisela so itum leader Dr. Tuliram Rongphar CM Karbeng Autonomous Council alang lia kang hon kitip pik joini si rat Duar Baguria rat fan kamat hapen joksi rat afan Duar Baguria fan kam kempon nang ala kebeng kiphan dolar Jugi damtang ningkan po ahut ki klem pon unia kam dolar lasor kamat hapen jok BJP president babes kolita fan kirubi fake nanzi itu makar Assam Chief Minister Dr. Himonto Biswa Somma fan kirubi fake nanzi itu ma MLA Dr. Numal Momin fan kirubi fake nanzi lakado kawe ahyuzume akang hon pen joksi nitum pini aku Chithong tulong lo আমার বিধায়ক দর্শক পুনৰবাৰ যাতে আমি এই মহামাৰী ৰাজ্যক সেৱা কৰিবলৈ যিটো সুযোগ দিছে আৰু দলে মোক কিছু প্ৰাৰ্থিত্ব দিছে মই আশাবাদী কাৰণ 5 বছৰৰ কাৰ্যকালত আমি বহুত কাম কৰিছোঁ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংখাৰ নেতৃত্বত আমি বহুত কাম কৰিছোঁ আৰু আমি 26টা সমষ্টি এবাৰ পৰা জিকি আহিম এইটো আমাৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য আছে আৰু সেইটো মতে আমি কাম কৰিছোঁ সেইটো জিকাৰটো থাকা ni di dakadu we nomati arat la penlitum BJP claim rapet dam rapet atum dak mondol committee do PS committee do morcha committee do la penona kimi dak denarong town committee la pen dak arat atum kaduk we kang hon pen niliphan none sam sitamelo alang litum nang kang hon pen nili tiket kelong dun lage dak arat atum niliphan Rata kam pa claim ni phan ke claim ke tangte
lahai ke patang ji phan kasi nili phan jakong nang pidun lo niliphan la bangkep tiket ki hang mang do la bangkep bang mong pe niliphan naing wai pen la bang su tiket mang niliphan nang pig lo la bang ke si pen ma thal bte ning ta rong me ma ta ning ta rong lo la pen de si bang ke arputa non bang the tutan lo si responsible bang the tutan lo la si tiket long lok pen haidet pen Korkanthi along eklem ke dam pon ji alam ke puthat asi Korkanthi along eklem ke dam ji puthat actually ke kedam ke eklem ke dam mangle si continuous process BJP asong pen ticket kilong do natum doan penap nomination alo jokpon po. News report Karbi Anglong Live.